Alors bonsoir. Ce soir, je vais lire quelques poèmes de Véronique Pottier, tirés de l'anthologie Allegretto Quieto, paru à l'Arbre à Parole. C'est une anthologie de 3 livres, avec des détails dans la description. Véronique nous a quittés ce mois d'août. Euh, et voilà, nous tenions à réunir en fait 3 de ses livres parus à l'Arbre à Parole en un seul. Et je vais un peu picorer, je vais lire un petit peu comme ça. Quand le cœur bat comme une marée, il faut le poser sur le sable, si doucement qu'on devient la pulsion. Par une faille inespérée, la mort doit sauver la vie. L'âme à fleur, ma terre gourmande, je ne l'appuie qu'à douce poignée, le mystère et l'accord parfait. Puis vinrent les ailes, tout au bout de la chute. Elles prirent la direction des bras, entre lesquels je m'endormis. Sur la plaine, le soleil commence, le mythe est à portée du pain. La blessure de la lumière court comme un cheval fou. Tant l'invisible voyage, tout est mésange et noir. Dépassées par le soufre, les fleurs se couchent en fusil. L'orage existe pour célébrer le feu qu'on allume dans les bras du veilleur. La fleur meurt d'aimer ses rives jusqu'à la mer. Demain, la nuit, ne voudra pas quitter l'espace, nos yeux ouverts suppléant un arrière-pays dans le ciel. Telles des silhouettes habitées, les fleurs ondoient autour d'un sourire intérieur. Sans les lèvres, on ne peut lire le baiser. Jusqu'à la dernière étincelle, partager tous les petits jours qui dans la gorge étreignent nos oiseaux. Vivre est une étendue dévorante, c'est comme un soleil qui gravite autour de l'ombre de nos feux. L'été qui s'éteint met en gerbe la faim, le froid, les lancinances et toutes les formes de la joie, petits mots, petits soldats fiévreux qui battaient la campagne pour que le monde se plie au désir qu'on en a. Vivre est une étendue. Le matin, la lumière dans les arbres, comme une main qui effleure le monde avant de le réveiller. Je pleurerai ce qu'il faut de source pour boire. Le silence n'est pas à notre portée, il est l'écrin de la parole où nous sommes nés, ruisselant. En ce matin d'automne, la terre luit heureuse, dans sa robe j'écoute la lumière, je vais l'âme éprise, je traverse la mer. Comme la vie est bonne, mêlée d'herbe et du sentiment d'appartenir au champ. Un visage fait l'univers, il n'est de terre qu'exaucé, doucement dans le vent, d'ici. Les géants cognent ma vie, crient, tremblés, comme l'eau sous la mer, comme le mot sans sa gangue. Je crois aux roses trénières, instinctivement. Parfois le jour, je me réfugie dans un peu de triste, que je protège de grand froid. La nuit, je rêve des froids terribles qui viennent dire mieux que nous ne pouvons qu'un noir immense aussi circule et nous laisse vivants. Chaque fois qu'un oiseau dépose un peu de vol sur nos toits, c'est le lien. Qui sait parler cette langue s'étirant comme une aile? Ceux qui prennent nos têtes dans leurs mains. Quand il fera très froid, très en dessous du bonheur élémentaire de la lumière, quand ce sera décembre partout, de la tête au cœur, quand il n'y aura plus que la petite voix de la petite lampe, en retour, si je deviens une boule de laine, roulée en boule jusqu'au printemps, je mangerai des vignes, des joues, des allumettes, des livres sur l'été, de gros morceaux de potiron, les petits dieux du miel, et tu, du taffetas. Un dernier. Le cœur est peut-être un oiseau. Il ne pleure qu'entre ses ailes. Le temps d'un pain. Parfois, il œuvre au noir. Bord à bord, la douleur et le coquelicot. Je lui donne le mot de l'ouvrage, de l'autre côté de son champ.
Il lance une joie tintinabulante. Allegretto quieto. Bonne soirée et à demain.